Welcome back to GMN Goes to Campus, do the best and get the best. Hamutuk ho ha'u Lusitania Chris, ne'ebé mak sei lori imi hotu hodi vizita universidade sira iha Dili laran no mós iha Timor laran. So, iha epizódiu ohin loron, ha'u sei introdús uitoan kona-ba orientasaun akadémiku. So guys, hanesan imi hatene no balun karik seidauk hatene, orientasaun akadémiku hanesan faze ne'ebé mós importante, iha faze primeiru, husi estudante foun sira hodi prenxe rekizitu ida-ne'e, bainhira sira tama universidade foun, hodi bele muda sira-nia mentalidade iha sekundáriu, hodi muda ba mentalidade universitária nian. Liuhusi saida? Liuhusi palestra sira, liuhusi buat ou informasaun ne'ebé maka universidade sei oferese ba iha estudante, hodi transforma sira-ninia mentalidade. Ne'e mak hanesan objetivu jerál. Entaun guys, ohin loron sei lori imi hotu atu ba vizita no haree rasik prosesu orientasaun iha Universidade da Paz. Imi hakarak hatene oinsá? Mai ita ba haree hamutuk. Let's go, guys! Guys, iha epizódiu ne'e, ami lori imi ba akompaña realizasaun atividade orientasaun akadémiku ou ORIAK ba kandidatu estudante foun 2024, totál ema hamutuk 3665, mai ho tema Formasaun Karakter no Intelektuál nu'udar xave ba dezenvolvimentu jerasionál iha salaun José Casimiro UNPAZ. Iha sesaun abertura, loke husi Magnífiku Reitór UNPAZ Adolmando Soares Amaral, hodi fó benvindu ba estudante sira ne'ebé afirma nia pozisaun hakarak hamutuk ho família boot Universidade da Paz, atu aprende hamutuk, atu kapasita nia an hodi halo buat ruma ba povu no rai ida-ne'e. Agora hanesan reitór, lori família boot Universidade da Paz nia naran, atu hase'e no benvindu ba kolega no alin sira ne'ebé maka afirma ita-boot sira-nia pozisaun, hakarak mai hamutuk ho família boot Universidade da Paz, atu ita aprende hamutuk siénsia no teknolojia, atu prepara ita-nia an, kapasita ita-nia an, no ita bele halo buat ruma ba ita-nia povu, ba ita-nia nasaun iha tempu sira tuirmai. Ne'e dala ida tan, benvindu, ou selamat datang, welcome iha Universidade da Paz. Jadi, di'ak, katak maneira ba imi sira hotu. Atividade orientasaun tinan akadémiku 2024 prepara husi komisaun organizadora. Atu hatene di'ak liután, ita ba hamutuk ho kru GMN Goes to Campus atu ba dada lia hamutuk ho prezidente komisaun organizadora kona-ba prosesu preparasaun sira. So guys, agora ita komesa haree daudaun ona ambiente orientasaun iha Universidade da Paz. Ema barak tebetebes. No, for your information, tema ba iha orientasaun tinan akadémiku 2024 ida-ne'e maka formasaun karakter no intelektuál mak xave ba dezenvolvimentu jerasionál. Tema ne'ebé mak boot no furak tebetebes. Entaun, mai ita ba haree liután kona-ba orientasaun ida-ne'e. So guys, agora ita iha aula, iha UNPAZ nian, ne'ebé fatin ne'ebé maka estudante sira hala'o ka implementa kursu orientasaun. So agora ita sei ba konversa ho prezidente komisaun ba iha orientasaun ano letivu 2024. Mai ita ba konversa. Olá, bom dia. Olá, bom dia. Di'ak. Di'ak, oh, profesór Almerindo Bianco Sequeira, hanesan prezidente ba komisaun ba orientasaun akadémika, ho ninia sigla ORIAK UNPAZ 2024. Tema maka hanesan mensiona iha ne'ebá, formasaun karakterístiku no intelektuál nu'udar xave ba dezenvolvimentu jerasionál. Oke, tema ne'ebé mak boot tebetebes, Sin, sin. Sin. Entaun, profesór bele esplika uitoan mai ami katak objetivu jerál husi orientasaun 2024 ne'e rasik mak saida? Sin. Objetivu jerál husi orientasaun akadémika ORIAK ida-ne'e maka atu forma karakterístiku estudante foun sira-nian no lori estudante foun sira ba hatene didi'ak lala'ok kampus nian, liuliu Universidade da Paz, hahú husi estrutura Universidade da Paz to'o ba iha estrutura fakuldade neen ne'ebé maka eziste iha Universidade da Paz. Sin. Prezidente Komisaun Organizadora mós hatutan, tipu ou karakter ba orientasaun akadémiku tinan ne'e diferente ho tinan uluk. Razaun saida mak halo mudansa ba iha konseitu orientasaun ne'e? Tuirmai ita bá akompaña hamutuk. Tipu orientasaun sira tinan-tinan liubá, tipu orientasaun ne'ebé maka bele dehan semi-militár. Haruka estudante sira servisu, depois mai kesi fuuk rebo-rebo, maibé Universidade da Paz, liuhusi polítika reitór, doutór Adolmando nian, muda ona konseitu ida-ne'e ba iha konseitu formasaun. Sin. Entaun, hodi bele hodi bele kapasitasaun, hodi kapasita estudante sira, sira-nia koñesimentu ne'ebé maka kle'an, preparasaun, atu hatene di'ak liután kondisaun ne'ebé maka eziste iha UNPAZ, no mós saida maka sira sei hasoru iha futuru mai. Entaun, nu'udar prezidente komisaun, profesór haree estudante foun sira ne'ebé mak partisipa iha orientasaun ne'e partisipa ho másimu ka lae? Sin, estudante foun ne'ebé maka tama mai iha tinan ida-ne'e, ne'ebé maka partisipa iha orientasaun akadémika ho sigla ORIAK ne'e, totál hamutuk 3625. Ida-ne'e, sin, barak tebetebes. Ida-ne'e inklui mós sira hosi bolseiru. Bolseiru ne'ebé maka Universidade da Paz oferese, bolseiru hosi FDCH, inklui mós bolseiru ne'ebé maka estudante na'in 20 ne'ebé maka UNPAZ oferese ba iha estudante sira hosi KOM. Sin. Interesante. Sin. Entaun, bele dehan katak ho númeru ne'ebé barak, maibé estudante sira mós konsege aproveita ho di'ak durante prosesu orientasaun ida-ne'e rasik. Sin. Hanesan husi komisaun garantia estudante sira-ne'e aprende ho di'ak tebes tanba iha orientadór sira, no mós iha komisaun ne'ebé maka halo preparasaun ba sira, preparasaun fíziku ho non fíziku, ne'ebé hanesan ita-boot sira haree, tinan liubá sira orientasaun tuur iha rai. Maibé tinan ne'e universidade prepara fatin, kadeira, depois tenda, inklui fasilidade sira ne'ebé maka ajusta tan primeiru sokorru, ka P3K, para atu asegura sira, wainhira hetan moras ruma. Iha mensajen barak de'it atu hato'o ba estudante sira. Benvindu ba estudante foun anu letivu 2024 nian, mai iha Universidade da Paz, Fakuldade neen, Fakuldade Ekonomia, Fakuldade Direitu, Fakuldade Siénsias Sosiais Umana, Fakuldade Saúde Públika e Siénsias Médikas, Fakuldade Enjeñaria ho Fakuldade Teknolojia Agríkola. Kontente tebes i benvindu ba ita-boot sira mai UNPAZ i agradese ba inan-aman ne'ebé mak fó fiar mai iha UNPAZ, haruka ita-boot sira-nia oan mai iha UNPAZ. Di'ak, profesór, obrigada barak, bom trabalho ba. Di'ak, obrigada. Relasiona ho atividade orientasaun tinan ne'e, iha mudansa polítika husi parte universidade, hodi muda tipu orientasaun hanesan modelu formasaun. No komisaun organizadora iha garantia másimu katak estudante sira sei hetan matéria foun husi atividade ne'e. Guys, ohin ita akompaña ona atividade balu kona-ba abertura orientasaun akadémiku nian. No ita mós hetan ona informasaun lubuk ida husi prezidente komisaun organizadora kona-ba prosesu preparasaun ba atividade orientasaun akadémiku tinan 2024. Nafatin de'it iha programa GMN Goes to Campus. Do the best and get the best. Guys, iha segmentu ne'e ita sei bá akompaña formasaun ka palestra husi oradór importante sira, hodi partilla informasaun ba estudante foun sira. Hanesan meius ida atu forma sira-nia karakter no atu prepara an hodi asesu ba banku universitáriu. Tuir oradór KAK, liuhusi Diretór Jerál Prevensaun no Sensibilizasaun KAK, Rosário de Araújo, halo aprezentasaun kona-ba KAK Lala'ok Boa Governasaun. Ita bá akompaña hamutuk. Tuir matéria ne'ebé ohin aprezenta iha ne'e, liuliu husu atu Komisaun Antikorrupsaun mai aprezenta matéria ne'ebé liga ho asuntus boa governasaun nian. Tanba ko'alia kona-ba asuntus boa governasaun, ita ko'alia asuntus ida ke liga mós ho korrupsaun. Bainhira ema kuandu ko'alia kona-ba asuntus ida korrupsaun, ema hanoin kedas dehan governasaun ida di'ak. Governasaun ida kuandu di'ak signifika dehan korrupsaun laiha. Tanba ida-ne'e maka asuntus sira ne'e liga ba malu, mas além ida-ne'e ko'alia mós kona-ba asuntus karakter nian. Tanba iha tempu 20 minutus de'it labele ko'alia buat hotu-hotu, maibé ita ko'alia asuntus balu liga ba oinsá mak bele muda komportamentu sívika estudante akademista sira-nian, ne'ebé tau hela vizaun jerál ba sira, oinsá mak sira sai líder di'ak ba nasaun. Katak sira sai líder ba nasaun, sira líder ne'ebé di'ak, líder ne'ebé komporta sira-nia an, atu tau an hanesan líder, ne'ebé labele monu ba asuntu sira korrupsaun ne'e, mezmu iha tentasaun iha oin, mezmu iha poténsia ka risku iha oin, ne'ebé iha tentasaun ba viola lei, sira la monu ba ida-ne'e, tanba ne'e ita koko nu'udar baze ida, atu fundamenta hela ba sira, oinsá maka sira bele hahú ona, hadi'a sira-nia an, muda sira-nia atitude, komportamentu tomak, nune'e bele lori nasaun ne'e di'ak ba oin, ida-ne'e. Primeiru, ha'u hanoin, apresia no parabéns ba estudante tomak Universidade da Paz, sira hatudu sira-nia boa espíritu ida ke boot, oinsá mak sira aprende prosesu ida sai líder di'ak ba nasaun. Líder ida ke la'ós hanoin de'it maka atu serví, maibé líder ida ke hanoin kedas oinsá mak sai líder di'ak ba nasaun. Komporta sira-nia an tau hanesan líder ida ke be integridade. Integridade katak nia livre husi asuntu hotu-hotu, livre husi korruptus, livre husi violasoens ka irregularidades hotu-hotu ne'ebé bele lori nia ba poténsia korrupsaun ne'e rasik. Iha sorin seluk, reprezentante Diretór Ezekutivu Fundu Dezenvolvimentu Kapitál Umanu, SBCH, Hermenegildo da Silva, haktuir kona-ba papél no ezisténsia Fundu Dezenvolvimentu Kapitál Umanu. Ami husi Fundu Dezenvolvimentu Kapitál Umanu ne'ebé hetan oportunidade husi UNPAZ ne'ebé konvida ami mai partisipa semináriu ida-ne'e. Semináriu ida-ne'e furak tebes, kapás tanba ami bele fahe informasaun relasiona ho formasaun, bolsa estudu ne'ebé Fundu Dezenvolvimentu Kapitál Umanu sempre tinan-tinan loke ba públiku. Entaun, ohin matéria ne'ebé ha'u aprezenta iha ne'e, papél Fundu Dezenvolvimentu Kapitál Umanu ba dezenvolvimentu rekursu umanu iha Timor-Leste. Entaun, informasaun lubuk ida ne'ebé ohin ha'u fó ba alin sira ne'ebé tuir ospek iha UNPAZ, ne'ebé ami ko'alia liu ba rezultadu balu ne'ebé ami fó sai ba alin sira. Liuliu ba ema hira maka ami forma ona, no ema hira maka agora daudaun servisu ona, ida-ne'e maka sai hanesan tópiku importante ba semináriu ida-ne'e. Importante liu ba alin sira, hanesan ohin mensajen lubuk ida ne'ebé ami pasa ba alin sira katak estuda, estuda, tenke estuda. Estuda di'ak para nune'e aban-bainrua sai hanesan futuru ba país ida-ne'e. Obrigadu. Aleinde ne'e, eis-reitór Institutu São José de Brito ka SAID, Padre Cedelizio Hornai Pereira, partilla mós valores haat ne'ebé maka bele muda karakter estudante sira-nian mak hanesan kompeténsia, konsiénsia, kompaixaun no kompromisu. Ita rona hamutuk. Iha palestra ida-ne'e, ha'u aprezenta ba estudante sira valores haat. Primeiru, kompeténsia, konsiénsia, kompaixaun no kompromisu. Ne'ebé mak sai valores importante ba formasaun karakter ba estudante sira, ha'u hanoin la'ós de'it iha UNPAZ, maibé em geral ba estudante sira ne'ebé mak sei la'o hela sira-nia jornada akadémika iha banku universitáriu. Karakter, formasaun kompeténsia importante ba estudante ida atu aprofunda sira-nia koñesimentu. Ho nune'e sira bele iha abilidade ida kestiona realidade, husu perguntas, reflete, ho nune'e sira bele fó resposta ba sosiedade. Presiza mós formasaun konsiénsia, liuliu formasaun konsiénsia sosiál, atu ita bele hatene an liután, iha kesadaran diri kona-ba problemas oioin ne'ebé mak ita hasoru iha ita-nia sosiedade. Terseiru, estudante sira mós presiza dezenvolve sira-nia sensibilidade de kompaixaun, katak kapasidade ida hodi loke ita-nia fuan ba ema seluk nia terus, no ema seluk nia mizéria. Ikusliu kompromisu. Ita hotu presiza iha responsabilidade hodi hatudu iha ita-nia asaun, ita-nia kompromisu, ita-nia dedikasaun hodi hala'o buat ruma ne'ebé mak di'ak ba ita-nia sosiedade, ba ita-nia komunidade, nu'udar ema i no mós nu'udar sidadaun. No ikusliu ha'u taka ha'u-nia palestra ne'e ho liafuan tolu ne'ebé mak ha'u sita husi Amu Papa Francisco, ne'ebé mak sai elementus importante liu iha formasaun karakterístika ka edukasaun ema ida nian. Mak primeiru, ulun, segundu fuan, no terseiru liman. Ita uza ita-nia ulun hodi hanoin, ita-nia fuan hodi sente, wainhira ita-nia hanoin no ita-nia fuan ne'e ne'e rekonsilia ona, ita bele tau iha asaun liuhusi ita-nia liman. Husi ha'u mak ne'e de'it, obrigadu barak. Entretantu, oradór husi Instituto Nacional de Combate HIV/SIDA Timor-Leste, Daniel Marçal, halo aprezentasaun kona-ba kombate moras HIV/SIDA iha Timor-Leste. Agradese ba universidade, ya, hodi nia estrutura tomak, ne'ebé maka ohin bele konvida Instituto Nasionál Kombate HIV/SIDA atu mai fó informasaun importantes ba estudante sira ne'ebé oras ne'e atu hahú sira-nia eskola iha Universidade da Paz. Atu mai ne'e para atu fó, atu asegura universidade sira, para sira tenke fokus ba estuda. Sira tenke fokus ba atu oinsá atu realiza sira-nia mehi. Ya. Tanba sira inan-aman sira, oras ne'e servisu forte, forte feio, servisu maka'as, luta maka'as, hakarak halo sira-nia oan sira-ne'e mai para buka matenek, para aban-bainrua sai ema ida, bele benefisia nasaun ida-ne'e, i aban-bainrua maka atu forma uma-kain karik ba mós, sai inan ida di'ak, sai aman ida di'ak. Ya. Tanba ne'e ha'u sei hatete sira, para la sei estuda, prosesu aprendizajen, atu labele buka atu kaben lalais. I buka labele halo relasaun seksuál iha tempu estuda. Ya, tempu namora, tempu atu koñese malu, tempu namora, tempu atu fó atu inspira malu, ya. La'ós tempu estuda, la'ós atu kaben ka atu moris hamutuk ho feto ida ho mane ida. Ne'e, kuandu moris feto ida, moris ho mane ida iha tempu estuda ne'e mak destroi tiha sira-nia mehi, sira-nia hanoin, aban-bainrua atu sai saida. Imi hatene ona katak alunus barak tebetebes maka oras ne'e falla sira-nia eskola. Falla iha ne'ebé, falla tanba namora livre. Halo relasaun seksuál lalais. Gosta kaben lalais. Ikus mai, isin-rua sedu. Soe oan, i sira tenke para eskola. Tanba ne'e ha'u husu ba estudante foun sira atu fokus ba imi-nia estuda, i hanoin inan-aman sira reza maka'as ba imi, terus ba imi, imi tenke susesu. Imi labele fila ba uma sein lori sertifikadu. Tenke respeitu inan-aman, i keta haluha reza nafatin, Maromak sei tulun imi, sei realiza imi-nia mehi iha futuru. Husi oradór sira-ne'e, iha mós estrutura Senadu Estudantil ne'ebé mak eziste iha UNPAZ, kompostu husi Senadu Jerál no Senadu Fakuldade nian, sei aprezenta papél Senadu no pilares akadémiku. Di'ak, saida mak papél Senadu Estudante? Senadu Estudante hanesan universidade, hanesan organizasaun ne'ebé aas iha universidade mak Senadu Estudante fakuldade sira hamahan atu ba objetivu atu hato'o aspirasaun estudante sira-nian. Papél Senadu Estudante universidade labarik ho naran SEU, Senadu Estudantil Universidade, hanesan núkleu ezekutivu estudante ne'ebé aas no responsabiliza hodi koordena realizasaun atividade estrakurrikulár maka hala'o husi Senadu Estudante Fakuldade sira no Senadu Estudante Jerál. No Senadu Estudante Universidade tutela iha terseira vise-reitór asuntu estudantil nian. Senadu Fakuldade maka hanesan órgaun ka organizasaun ida ne'ebé tutela iha estrutura fakuldade nia okos atu servisu hamutuk ho terseiru vise-dekanu asuntu estudantil atu haree no sai hanesan tilun, matan, liman no ain ba estudante sira ne'ebé maka iha fakuldade, atu hato'o sira-nia preokupasaun sira hotu ba Senadu Fakuldade, atu hato'o fali estudante sira-nia preokupasaun sira-ne'e ba iha terseiru vise asuntu estudantil iha fakuldade nian, maka terseiru vise asuntu estudantil hato'o fali ba iha estrutura fakuldade, se wainhira estrutura fakuldade mak la konsege rezolve kestaun hira ne'ebé maka estudante sira hasoru, maka Senadu no Senada Fakuldade iha kompeténsia tomak atu hato'o fali kestaun sira-ne'e ba iha estrutura ou Senadu Universidade para bele marka audiénsia ida ho terseiru vise-reitór asuntu estudantil entre Senadu Universidade no Senadu Fakuldade, hodi bele hato'o kestaun sira-ne'e no halo audiénsia ho ita-nia magnífiku reitór Universidade da Paz nian. Di'ak, ha'u sei aprezenta kona-ba três pilares akadémiku. Ne'ebé kolega sira hotu atensaun, favór ona, atu nune'e ita hatene saida mak ita-nia papél hanesan akadémiku. No molok ita atu bá hatene ita-nia papél, ita bá hatene lai saida mak kampus. Kampus mai husi lian latin, kata kampu. Fatin ne'ebé luan, nia funsaun atu aprende siénsia hodi dezenvolve koñesimentu no skill. Akadémiku ka mahasiswa sei define iha parte tolu. Primeiru, mahasiswa biasa, mahasiswa luar biasa, mahasiswa romantis ka herois. Mahasiswa biasa katak ema ne'ebé mai kampus fila uma, mai kampus interese ba loron A, B. Atu hatene ka hatene, importante ha'u ba loron A. Importante absénsia mai. Ida-ne'e maka mahasiswa ne'ebé maka biasa. Mahasiswa luar biasa katak ema ne'ebé maka mai kampus, nia fila uma, nia metan atividade sosiál, organizasaun, movimentu sira, hodi hasai nia abilidade. Ikus mai ekonomia mahasiswa ativista. Ikus liu, mahasiswa herois. Nia konsidera kampus hanesan fatin turista, fatin merkadu, fatin para atu halo jardín para o global mai enjoy. Maibé kampus loloos nia ezisténsia, oinsá atu aprende para ita bele hamosu dialétika, kontradisaun ideia kampus, hodi hamosu ba to'o. Di'ak, komu kestaun tempu, ha'u atu ko'alia ba kolega sira hotu katak ha'u prontu diskusaun kolega sira iha kualkér momentu, tanba Paulo Freire pernah ko'alia hanesan ne'e. Ema ne'ebé maka tuur hamutuk ho nia mak ko'alia ho nia mak ko'alia mestre, fatin ne'ebé maka ó iha bá, nia mak ko'alia eskola. Ha'u dehan hanesan ne'e, obrigadu barak, a luta continua. Aleinde oradór sira ne'ebé fó palestra, dekanu fakuldade sira halo introdusaun kona-ba lala'ok fakuldade nian, kompostu husi Fakuldade Ekonomia, Fakuldade Direitu, Fakuldade Siénsia Umana, Fakuldade Saúde Públika i Siénsia Médika, Fakuldade Enjeñaria, ho Fakuldade Teknolojia Agríkola. So guys, informasaun lubuk ita konsumu husi oradór oioin, bazeia ba tema jerál ne'ebé UNPAZ prepara, liga ho knaar ka papél oradór ida-idak nian. Hein katak ho informasaun sira-ne'e bele transforma mentalidade estudante sira. Guys, segmentu ne'e hanesan segmentu ba enserramentu Oriak UNPAZ 2024 nian. Nune'e, ami husi ekipa GMN Goes to Campus sei lori ita-boot sira ba hatene estudante foun sira-nia perspetiva durante tuir atividade períodu orientasaun iha UNPAZ. Tuirmai ita bá akompaña de'it. Hello guys, so ohin ne'e hanesan imi haree ona, ita konsege haree ona ambiente orientasaun Universidade da Paz ida-ne'e. Ita mós konsege dada lia ho komisaun organizadora, prezidente komisaun organizadora. Ne'ebé ita mós hakarak bá rona diretamente husi estudante sira, oinsá sira-nia sentimentu, saida mak sira aprende durante prosesu orientasaun ida-ne'e. So, mai ita bá konversa hamutuk ho estudante sira. Hello. Hai. Di'ak, di'ak ka lae? Di'ak. Bele konversa ka? Sin, sin, bele. Imi naran saida? Ha'u naran kompletu Fabiola Neto Nunes. Ha'u husi Fakuldade Ekonomia, Departamentu Jestaun. Loron hira ona bin tuir orientasaun ne'e, bin sente oinsá ka? Orientasaun ne'e ita haree hanesan nia transforma tebes ami estudante foun sira, oinsá atu sai ema ne'ebé mak kualidade, hanesan ita hatene katak UNPAZ ne'e ninia moto ka ou liafuan ruma dehan atu reforma universidade sira sai ema ne'ebé mak kualidade iha jerasaun dezenvolvimentu tuirmai. Saida mak hanesan nu'udar partisipante orientasaun ne'e bin aprende durante prosesu orientasaun ne'e? Iha ne'e ami aprende kona-ba iha KAK, Komisaun Anti Korrupsaun, ne'ebé mak ami simu palestra husi prezidente ou DG refere, no fó mai ami, no mós kona-ba iha HIV AIDS, SIDA, i halai liu mós ba iha kona-ba iha progresu ka environment ne'ebé mak iha UNPAZ ne'e, ami-nia reitór sira, ami hatene sira fó mai ami oinsá atu koñese environment iha sosiedade ka iha kampu UNPAZ nian. So, ikus liu bin nia esperansa ba futuru, saida? Ha'u-nia esperansa katak ba futuru oin mai, ha'u bele forma ha'u-nia an sai ema ne'ebé mak matenek, badinas estuda, badinas lee, badinas buka informasaun para ba futuru karik ha'u bele sai ema ne'ebé di'ak liután no bele serví ba iha nasaun. Jadi, bin mehi ne'ebé mak furak tebetebes, bom estudu ba bin, espera katak susesu. I bom aproveita orientasaun. Obrigada. Ha'u kontinua tan konversa ho kolega sira-sira. Sin, bye bye. Obrigada. Halo, lisensa. Bele konversa ka? Sin, bele. Lucy. Tasya. Oinsá ita-nia sentimentu bainhira tuir orientasaun ne'ebé maka loron hirak ne'e la'o? Sin, iha momentu loron tolu tutuir malu ne'e, ha'u-nia sentimentu ha'u kontente, tanba liuhusi ami-nia tema ne'ebé ke formasaun karakter no intelektuál nu'udar xave ba dezenvolvimentu jerasionál. Ami mai durante loron rua ona, agora halo ba tolu. Iha ne'e ami aprende buat barak tebes, ami simu esperiénsia, hanoin sira ne'ebé ke ami-nia oradór sira mai fó mai ami liuhusi ema sira ne'ebé ke boot ho esperiénsia ne'ebé ke liu ami, entaun sira mai fó palestra ami. Tanba palestra ne'e hanesan ema ne'ebé ke mai atu forma ou eduka ema ida atu estimula transformasaun ne'ebé ke akontese. Entaun ami mai husi ami-nia tema ne'e sira mai atu hadi'a ami-nia karakter, karakter hanesan ami-nia hahalok, ami-nia atitude, atu ami bele halo di'ak liután ami-nia responsabilidade, ami-nia dixiplina, ami-nia respeitu ba ema sira ne'ebé ke liu ami, i ami bele haklean liután ami-nia intelektuál liuhusi siénsia sira ne'ebé ke ami atu simu iha UNPAZ. Futuru. So, durante loron tolu ne'e, so ohin Tasya mensiona ona, karik buat ida ne'ebé mak hanesan mais importante liu Tasya aprende foti husi orientasaun ida-ne'e rasik mak saida? Pontu importante liu ne'ebé ke ha'u foti iha formasaun ne'ebé ke ami simu durante loron rua agora mai to'o tolu. Ha'u foti liu mak iha HIV SIDA ne'e, tanba saida, tanba ami-nia formasaun ne'e mai fó hanoin ami katak sex free ne'e, ne'e ladún di'ak ba ami joven sira, tanba ne'e bele estraga ami-nia futuru, liuliu ba ami feto sira, wainhira ami hili dalan sala ona, ami-nia dalan ne'e sei badak. Enkuantu liuhusi ema ne'ebé ke fó hanoin la di'ak mai asaun ne'ebé ke ami halo tanba ne'e aat duni. I depois HIV SIDA ne'e fó hanoin mai ami katak wainhira ami labele halo relasaun seksuál wainhira iha ami tinan ne'ebé ke seidauk to'o, wainhira ami ne'ebé ke ho idade ne'ebé mínimu, ami só bele de'it estuda, aprende, eskola no hanoin ami-nia futuru. Tanba sex free ne'e la di'ak ba ami joven sira. Mak ne'e, ida-ne'e mak ha'u foti pontu importante iha ne'e. Ha'u-nia esperansa ba iha futuru wainhira ha'u halo estudu iha UNPAZ. Ha'u espera katak ba oin ha'u bele sai estudante ne'ebé ke bele fó benefísiu ba eskola UNPAZ ne'e rasik. I ha'u bele foti eskola UNPAZ nia naran. Ou ha'u bele sai liu ema ne'ebé ke maduru, ema ne'ebé ke nia mentál iha liután, nakonu ho siénsia intelektuál ne'ebé ke di'ak liután no prepara ba ha'u-nia futuru sei di'ak liu. Ya, sai esperansa ne'ebé mak furak tebetebes, espera katak bele atinje duni i bom estudu. Obrigada barak. Obrigada. Tasya ba tempu. Bye bye. Maun, bele hatene ita-nia naran ka? Bele. Naran saida ka? Naran Manuel João Pires Menezes. Ita foti fakuldade saida? Fakuldade Ekonomia. Entaun, oinsá sentimentu tuir orientasaun? Sente, orientasaun sente di'ak demais mai ha'u. Tanba saida? Tanba hetan esperiénsia barak husi oradór prinsipál ne'ebé di'ak mai fó esplika sira-nia servisu, esplika liafuan sira ne'ebé di'ak mai ami, atu nune'e ami bele halo tuir buat ne'ebé sira halo ne'ebé di'ak mai nasaun ne'e. Saida mak hanesan sai interesante durante orientasaun ida-ne'e, se ita hetan? Ami hetan esperiénsia hanesan mentalidade intelektuál ami-nia ida nian. La hanesan ho iha pré-sekundária. Klaru. Ami sente iha superiór ne'e ho sekundária la hanesan. Ya, ami sente ami-nia mentalidade iha superiór ne'e másimu tebetebes. No loron hirak ne'e, tuirmai nia haree konsege hanesan muda buat uitoan husi ita-nia an ka lae? Sin, muda. Muda husi ha'u-nia, primeiru husi ha'u-nia mentalidade, husi ha'u-nia hanoin atu ba ha'u-nia futuru ha'u tenke sai di'ak liután. Esperansa kontinua estudu iha UNPAZ ne'e mak saida? Ami kontinua iha UNPAZ ne'e mak atu halo, ha'u tenke sai estudante ne'ebé di'ak iha eskola Universidade da Paz Timor-Leste. Klaru. Entaun, mehi ne'ebé mak di'ak tebes, espera katak maun bele susesu. Obrigada barak. Lisensa. Aleinde mensajen furak husi estudante sira, atividade ne'e mós sei enserra husi diskursu Magnífiku Reitór UNPAZ, Adolmando Soares Amaral, ba períodu orientasaun akadémiku anu letivu 2024, iha Salaun José Casimiro UNPAZ. Ita bá akompaña hamutuk. Bem, ohin lokaik lori família boot Universidade da Paz nia naran, hakarak hato'o parabéns ba imi ne'ebé sai ona estudante Universidade da Paz, ne'ebé okupa banku semestre ida. Benvindu ita-boot sira mai iha família boot Universidade da Paz. Ha'u hanoin loron tolu, ita-boot sira hetan matéria lubuk ida. Ida ne'ebé di'ak, tau imi-nia hanoin, organiza imi-nia fuan, para depois bele kaer ne'e hanesan bukae la'o ba oin. Ida ne'ebé la di'ak, husik hela. Iha fatin ida-ne'e, ita hotu mai atu aprende. La iha ema ida hatene liu. No la iha ema ida beik liu. Só iha mak ita atu kompleta malu. Tanba sá mak ita kompleta malu? Tanba balu horisehik, balu foin ohin. Tanba ne'e, sira horisehik ne'e iha responsabilidade morál tomak para atu kanaliza saida mak sira hetan horisehik ba ita-boot sira loron ohin. Tanba ne'e mak prosesu ne'e, ami iha ne'e mai, ita-boot sira iha ne'ebá. Ne'ebé, ne'e kestaun de tempu de'it. Se ita ne'e la'o iha tempu hanesan, ha'u hanoin ita iha ne'ebá hotu, ou dala ruma ita iha ne'e mai hotu. Mas tanba tempu mak halo ita balu iha ne'e, ita balu iha ne'ebá. Maibé labele lakon vontade. Aprende tempu, aproveita tempu ne'e ho di'ak, halo jestaun ba tempu ne'e ho di'ak, durante imi iha ne'e, tuir prosesu aprendizajen, atividades extra sira, semináriu sira, tun ba halo prátika aprendizajen kampu, ba halo peskiza, sira-ne'e hotu imi tau para depois atu kapasita imi-nia an ho didi'ak para atu bele sai servidór ne'ebé di'ak ba povu no rai ida-ne'e iha tempu sira tuirmai. Hanesan inísiu ha'u hatete kedas iha abertura, katak ita-boot sira mai iha UNPAZ atu aprende siénsia no teknolojia, para la'ós atu sai ema boot. Atu sai ema boot ne'e ita ida-idak iha tiha ona, Maromak hakerek iha ita-nia liman laran. Hein de'it tempu atu bá okupa pozisaun ida ne'ebé. Mas atu di'ak liu ba ita hotu maka atu sai servidór ne'ebé di'ak, sai atan ne'ebé di'ak ba povu no rai ida-ne'e, liuhusi siénsia no teknolojia ne'ebé ita aprende. Tanba ne'e ha'u enkoraja nafatin alin sira. Nafatin ita sai liman-ain ba povu iha rai ida-ne'e, iha nasaun ida-ne'e. Wainhira iha buat ruma ne'ebé la loos, husi ukun-na'in sira, husi líder polítiku sira, husi líder nasionál sira, halo buat ruma ne'ebé maka la aprova povu, maka ha'u konvida imi, hanesan ema akadémiku, iha instituisaun akadémiku, iha Universidade da Paz, ita hamriik atu hakilar reprezenta povu nia interese. Tanba sá mak ita tenke halo ida-ne'e? Agora daudaun alin sira mai iha ne'e semestre ida, sei tuir prosesu aprendizajen. To'o iha semestre lima ou semestre cinco, ita-boot sira tun fila fali ba iha povu sira iha kada uma-kain. Ba liuhusi programa prátika aprendizajen kampu. Prátika aprendizajen kampu ne'e atu dehan saida? Atu dehan siénsia ne'ebé mak aprende, hahú husi ita-boot sira ohin lokraik sai ona estudante Universidade da Paz, iha semestre primeiru to'o semestre lima, ita-boot sira sei aprende siénsia no teknolojia. Siénsia no teknolojia ne'e tun fila fali ba iha povu kada uma-kain, hamutuk ho sira, Toba ho sira, han ho sira, no sente saida mak sira sente. Depois de ida-ne'e, haree sira-nia moris ne'e depende ba iha saida. Balu keta mai ho vida agrikultura. Vida agrikultura ne'e mai ho modalidade, modelu oioin. Balu bele moris husi to'os, balu bele moris husi natar, balu bele fa'an ai-mara, balu bele fa'an animál. No balu bele servisu hanesan funsionáriu públiku, balu bele servisu ba kompañia sira hanesan traballadór. Sira-ne'e hotu mak halo povu iha kada uma-kain ne'e bele aguenta to'o agora. Ita-boot sira tun bá, sente saida mak sira sente, han ho sira, toba ho sira, depois haree sira moris ne'e depende ba rekursu ida ne'ebé. Husi ida-ne'e ita-boot sira komesa halo ona relatóriu, hakerek ona. Depois de ita-boot sira fila iha fulan neen iha prátika aprendizajen kampu, ita-boot sira fila fali mai, kontinua prosesu aprendizajen. Dezenvolve relatóriu ba dadus sira ne'ebé mak ita-boot sira hetan iha prátika aprendizajen kampu. Depois de ida-ne'e, semestre ida ita-boot sira iha ne'e, semestre tujuh ita-boot sira bá halo fali ona estájiu institusionais. La'ós ona prátika aprendizajen kampu. Iha estájiu institusionais katak ita-boot sira fila fali ba instituisaun, ba ministériu sira, ba kompañia boboot sira. Iha ne'ebá mak ita-boot sira atu bá diskute ho ema sira ne'ebé servisu iha kada instituisaun sira-ne'e, tantu públiku no privadu. Dehan, ami durante fulan neen, iha momentu ami sei iha semestre lima, ami iha baze. Povu ne'e nia susar no terus hanusá, ami hatene, tanba fulan neen ami hamutuk ho sira. Iha momentu ne'e mak ita-boot sira komesa ajuda ona povu no rai ida-ne'e, diskute ho ema sira ne'ebé iha sistema nia laran katak halo polítika, tau orsamentu atu rezolve ne'e tanba povu hasoru hela ida-ne'e iha baze tanba ami semestre lima ne'e ami moris ho sira no ami sente saida mak sira sente. Ida-ne'e maka iha Universidade da Paz ita agora organiza hela. Hanesan estudante universitáriu iha Universidade da Paz, dosente sira mai fó ba imi ne'e maka 25 centavos ou quarter ne'e. 75 ou 75 centavos ne'e ita-boot sira tenke buka rasik. Buka liu husi ne'ebé? Bá lee iha biblioteka, lee iha informasaun sira liu husi média sira. Labele investe $1 ba iha smartphone sira-ne'e para depois hatene mak Facebook de'it, OA de'it, TikTok de'it. Mas investe $1 iha ne'ebá, ativa ita-boot sira-nia internet, para depois bele buka informasaun, liuliu ba matéria sira ne'ebé imi hetan iha semestre satu ne'e, no mínimu iha matéria ualu iha ne'ebá, buka para atu lee tan iha ne'ebá. Tanba dosen sira mai ne'e ko'alia 25% de'it, 25% de'it, 75% ne'e imi tenke buka rasik. Tanba ne'e mak prosesu aprendizajen nia lala'ok iha universidade. Tanba ne'e, lokraik ida-ne'e, ha'u hato'o parabéns ba ita-boot sira, ba prezidente komisaun, no mós ba alin estudante iha Senadu Universidade, to'o iha fakuldade, ne'ebé apoiu programa orientasaun ba loron tolu buat hotu la'o ho di'ak, mezmu ke iha buat uitoan-uitoan ne'ebé la di'ak, ida-ne'e mak lala'ok iha universidade. Parabéns ba imi hotu, ohin imi sai ona estudante universidade, ha'u fiar katak imi 3747 ne'e la iha ema ida sei la hetan sertifikadu orientasaun. Ha'u husu ba komisaun sira fó hotu sertifikadu orientasaun para labele difikulta sira iha momentu sira atu finaliza sira-nia estudu ba graduasaun. Baibain tradisaun iha Universidade da Paz, oinhira kuandu remata atividades orientasaun, imi sei iha bina akrab iha kada fakuldade, depois iha bina akrab kada universidade. 2020, estudante por volta de 1800 ita lori ba Ramelau. 2021, estudante por volta 2000 e tal, ita lori ba vizita Nossa Senhora, halo premiasaun iha Fatubesi. 2023, ita lori estudante por volta de 3000 ba Cristo Liurai iha Letefoho. 2024, imi iha 3747, ha'u sei lori imi ba vizita Santo António iha Oekusi no ita bá harohan. Tanba saida? Tanba saida mak ita tenke bá Oekusi? Tanba dia 9 de março ne'e loron universidade nian. Ita hahú atividades hotu iha ne'e, no prémiu sira ba atividades desportu, atividades konkursu sira seluk, atividades vocal group, konsertu múzika, dansa tradisionais, prémiu sira hotu ita sei entrega iha Oekusi, hamutuk ho estudante semestre lima iha Oekusi. Tanba saida mak ita tenke tenke bá vizita fatin sira-ne'e. Ita hotu-hotu bele, ita bele aprende siénsia no teknolojia, ita bele estuda to'o lalehan, ou ke'e tiha mate, buat hotu rai kilu ne'ebá ita bele hatene hotu, mas ita la kaloka Maromak iha sentru mak buat sira-ne'e hotu sei la vale. Tanba ne'e, ita bá tiha ona Ramelau, ita bá agradese tiha ona ba Inan Virjen iha ne'ebá. Ita bá tiha ona Fatubesi, ita bá agradese tiha ona iha ne'ebá. Depois de ne'e, ita bá iha Lefoho iha Kristu Rei Rai. No ba tinan ida-ne'e ita tenke Santo António iha Oekusi. Hamutuk ho imi. Tanba ida-ne'e ha'u sei husu fakuldade sira organiza, para depois ita hotu-hotu bele bá hamutuk, para ita lori fila ita-nia irmaun sira ne'ebé agora halo hela atividades prátika aprendizajen kampu iha Oekusi ne'ebá ne'e, sira fila fali mai sira 2700, hamutuk ho ita 3747, mak ita tama mai UNPAZ, ita por volta de, por volta hira? Ha? 7000 e tal, ita sei fila fali mai no ita kontinua halo ita-nia atividade. Parabéns ba imi hotu, parabéns ba imi hotu, parabéns ba imi hotu. Ne'ebé ohin mak ne'e, lori naran Universidade da Paz, na kualidade hanesan reitór Universidade da Paz, ha'u enserra atividade orientasaun ba 2024, ba ema 3747, ita taka lokraik ida-ne'e. Finalizasaun atividade orientasaun akadémiku 2024 iha Universidade da Paz mai ho modelu formasaun karakter intelektuál. Estudante foun sira bele maduru liu, koñese di'ak liu lala'ok universidade nian ou ambiente universidade nian, hahú husi estrutura universidade to'o estrutura fakuldade nian. Hakarak relata fali katak, estudante foun sira ne'ebé deside nia an hodi hili Universidade da Paz, tinan akadémiku 2024, ema hamutuk 3625. Agradese i benvindu mai hamutuk iha UNPAZ. Hello guys, so ita-nia epizódiu ohin loron ne'ebé ko'alia kona-ba orientasaun akadémiku 2024 Universidade da Paz to'o ona ba nia rohan. Espera katak informasaun sira ne'ebé ami fahe ba ita-boot sira bele sai útil no atrai ita-boot sira atu bele mai join iha Universidade da Paz. Ikus liu, ha'u Lusitani Chris no ekipa ne'ebé mak servisu, la haluha obrigadu wa'in i bye bye. Jiemen goes to campus, do the best and get the best.